Ah, yung bagarabi manen kakailyan, katay pay, pangontra iti COVID-19. Ah, sakbay amang rugi tayo, giyaman tayo iti sponsor ti bado tayo ni Derek Marcel Epiabes. Ah, naganaitan. Ah, dinisenyo na dito nga t-shirt. Kontakin nyo lang no kayo matiag pa design ti t-shirt. Derek Marcel Epiabes. Dito ti may kanam ngal daw ti uh, serye ti panagibasa tayo ti Dandaniw kas pangrambak tayo iti Abril abulan ti literaturang Ilocano ken kas pangrambak tayo meten iti Abril kas na ilyan abulan ti Korditan Pilipino. Ti dito agundaway mangbasa tayo iti daniw ti may sakadag iti kangronaan naman naniw ng Ilocano. Ano kadag iti kalabas kat nilaing apuan SP Hidalgo Jr. ti personal nga naman mo tayo iti dito agundaway iti aman naniw kat naman mo tayo iti personal ken may sakadag iti pagtamdan tayo aman naniw ni Apo Peter Lahulian. Daytoy daniw na ket adawen tayo iti daytoy may kadua nga edition ti libro dagiti daniw na umay kamanen gangganet kam agan stranger ti umunang edition ti dito yung libro ket naipablak iti sana na kamat dito ya nandiyak na magita iti may kadwa nga edition na ket impablak ti Sanyata Publications iti 2016 the critical introduction ni Dr. Aurelio S. Agkawili. Ti basahin tayo adaniw ket sakbay na basahin tayo dito isang kabasit bayonot ni Apo Peter Lahulian. Nayanak ken di makkel ni Peter Labayog Julian Ijolawag Ilocos Norte ang nagadalan na kadagiti eskwelas publikas. Nagbasa kadagiti na dumaduma kolehiyo ken Universidad Agraman ti Universidad ti Pilipinas iti Diliman. May isa kadagiti pito akameng ti ekumeniko a grupo anang ipataros iti nembag adamag Biblia manibot original ang nakaisuratan na Hebreo ken Griego. Nag-editor iti na dumaduma publikasyon ti gobyerno ket impanguluan na ti sigod a Department of Public Information iti Ilocos Sur ken Baguio asakop na ti Benguet ken Montañosa. May isa a periodista nagkoresponsal iti Philippine Daily Inquirer ken nagsusurat iti banawag ken dumaduma nga aglinawas a warnakan iti amyanan. Agne Eden ken ti asawa na ni sigod ng Estelita ko ijay California. So kasanta ka matayo itay katagupan kadagiti imbasa yung tindanyo na ni Apo Peter Lahulian ti may kadua aman na yung personal nga mutayo muna ni Apo Juan Espidal Jr. Kan antado itati matakamat tayon ta tagin na ako kami kadagiti anak ko damdamagan na naman ano ti viewers ko kung nagkatawa no pay kasta nakapanunot ako nakti naga na dito yung nga FB live aseng live at night katawan ni miss ko tama lagi Martin late at night nga show idi late 1990s makarelate. So sang kabasit siguro mako na tayo iti panagdandaan ni Apo Peter Lahulian may isa kadagiti
makuna tayo nga san at traditional mananayo nga Ilocano ta siyempre malaki ta pre-verse kadwa natin pre-verse dagiti danyo na iso dagiti manmano ka dagiti iso ti maysa ka dagiti manmano mananayo nga Ilocano makitaan tayo iti nalawag panagiparang iti imahe panagusar iti metaphor ya ta kadwan kadagiti kinagigidan naman naliw kat syempre adadang daniw ni ayat nga magita madagos sa kaya nga sawen. And may saka dagiti talugading ti dandan na Peter Rahulyan kat adadang political wano may saka dagiti makitaan tayo amon na yung ibilang na ti daniw kas ramit o instrumento tapno may advance na may duras na ti politika na wano ti kahit na mapasamak may saka dagiti makikitaan tayo napaka-passionate mananayo kasi sila ngay talaga nga ibibiyag natin kinaman nanyo na so dapay sumagmano makitaan tayo iti kakasjay daka matay siguro iti masungad nga aldaw no sino pwede gitoy ta nakalinya damot iti kadagiti ibasa tayo ti dandayo na so toy ti danyo ni Apo Peter Rahulyan pagamuan rabiin ken ni tata imong akantero nalawa ti kwarto ita abigat kas iti kauneg ti sugat mo iti maysa asuli ti sagumbi dagiti maulit-ulit alagip ayan mo ideawan pay dagiti buong a botelya ti serbesa ken kupit at latlata iti taaw idi rabi impatayab ti balla ilaw a pagtukaran ti kantam idinto a nagalangugan iti naasok a paginuman ti katkatawa ken dagiti gumpo dagiti immawer at awen kastoy kuma tinapasamak saan kastoy kumakit di ti init ngagkarkaradap itay iti disarming atawa imulin kadagiti atep mulinaw nga imuko ti pananglagip natadem akas iti iking ti agsapa ti kanito ken ka ket nagango abulong iti nadagaang aldaw ngem masapul nga umkis dagiti salapingaw iti baet dagiti adu nga arimpadek iti entablado ang naggargarawan dagiti agbibiyag iti sarita malagip mo ti kinasingpet ti agtutubo iti daan nga ili ket pagamuan rabiin Diyos tagina labsat sapay kumata agbuya kayon tumanen into no rabiin no bigat iti ito'y FB live tayo anapoluan iti Aseng live at night